tere , kes siia video klikkisid , Kaitli siin ja nagu näha , siis mängime Clash of Clans'i . Jah , et nägin siin , teised teevad ka Clash of Clans'i , siis mõtlesin , miks ma ei võiks teha , et alustame ka Clash of Clans'iga . et ma olen juba kuskil aasta aega seda mängu mänginud , sellepärast mul ongi selline baas . et praegu siin ma donate in PK jah . et jah , siis mul on level 8 downhaul praegult  et ma üritan nagu kõik võimalikud upgrade'id ära teha ja siis teeme level 9 downhall . Seda me teha ei saa , sest minu klannis on liiga vähe nimesid praegu . nii , teen siin veits nipet-näpet asju , Earthquake spelli tahtis ka . Donate ime selle ka varsti . ja me saaksime donate ida näiteks need giant'id ära  nii . et jah , ma loodan , et nagu on huvitav vaadata , kuidas minuga seda Clash of Clans'i siis . nii , siit korjasime selle loot kaardi ära . veel need murud ja puud ja need tuleb ka korjata . nii , mis meil veel siin on ? Siin on päris palju puitu . ma tükk aega ei mänginud  siis automaatselt kohe need kerkivad siia jälle . kogume siis kulda tänases episoodis ja üritame ära upgrade ida mõned asjad siin . mis tähendab seda , et ma pean tegema vähemalt mingi paar sõda . mingi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 sõda pean läbi tegema , et saada kokku seda kulda . mul on 9 sõda on näha siin . peab tegema  nii , ja praegu saame džemme siin siis mõnusasti . vahest sai 5 džemmi isegi puu seest . aga jah , ma loodan , et kõigile meeldib see idee , et Clash of Clans'i ka siia kanalile vahepeal visata . oih , nii . teeme siis need spellid , mis meil vaja on . Boost isin praegu siis oma neid barakke ja siis spelli neid majakesi , et saada kiiremini varustust sõja jaoks . nii , ja donate ime selle elust kõik ära ka . nii . aga siis , oih , vale nupp . aga meil ongi siis ju see mehed koos , ma panen siia ette juba valmis tegema need . siis on hea tulla , kui tagasi tulen , siis on mehed valmis  aga siit ei saa valida seda millegipärast , nii et siis peab ise käsitsi siin panema . mingi asi endal häda . trein on hall . siis peab käsitsi tegema jah . praegu see ei tööta , see trein nupp seal . võib-olla seepärast , et need spellid on ees või midagi , ma ei tea . Barbarian siit  pilt on muutunud teistsuguseks , ta ei olnud enam selline . nii . vaatame , mis baasi me leiame . ma üldiselt valin , oleneb tegelikult , mida ma jahin . aga üldiselt ma valin ikka niimoodi , et trofee kogus oleks suurem , sest et kaotada väga trofeesi on nagu jama . ja kuld võiks ka hästi suure kogusega olla  praegu ma jahingi siin siis nagu seda kulda . ja noh , trofeesi saab , siis pole ka hullu . keegi neist ära ei ütle , ma arvan . tahaks masterisse saada . praegu on see Crystal League . siin ma otsin jah , mingit head sobilikku baasi . mis sobiks hästi . mis meil on siin siis ? oih  see oli kõtetud sõda . ta on väga halvasti , natukene paneme niimoodi . nii on parem . ehk , aga teeme siis selle baasi , ma tavaliselt panen selle giant'i nagu ennem . et näha , kas seal klansi selles on midagi sees , aga ei olnud . siis ma panen tavaliselt mingid need väiksemad asjad seda hatti killima , sest need on tavaliselt topitakse igale poole nurkadesse millegipärast
aga ma arvan tegelikult, et ma need teised sõjad kiirendan, sest et keegi viitsi vaadata, kuidas ma sõdin siin. See on suht igav. Aga siis ma tahtsin mingi paar sõda ette näidata, kuidas mina umbes teen. Ja seletada juurde. Ah, praegu ma jahin seda tark eliksiiri vist. Et siis ma üritan nagu selle tark eliksiirini jõuda võimalikult kiiresti, et see kätte saada. Muu mind ei huvita nagu. No, muidugi kui saan ühe tähe kätte, see oleks ka väga tore, aga muidu üldiselt tahan ainult tark eliksiiri saada. Ja ma võtsingi baasi, millel on 1840 vaba tark eliksiiri. Et seda tohaks suuda. Jah, siin episoodis teiks 130 000 eliksiiri. Tark eliksiiri ja siis kulda ka 2 milli. Oleks tarvis. Nii ja saime tark eliksiiri kätte ja nüüd vaja veel täht saada ja täht on ka olemas võgi. Nii, nüüd on suht suva, mis saab edasi. Kuld on ka peaga kätte saadud. Nüüd jah, suht suva, mis edasi saab. Las nad kestavad nii kaua, kui nad kestavad. Ja... Siin ei olegi muud. Missioon on saavutatud. No nii, saime teise tähega kätte. Kes meil siin on? Meil alles natukene giantid ja... natuke viserdeid. Need saab ka kohe otsa. Me vist ei tee 100% ära. Läbida saigi. 18 trofeed ja 1900 tark eliksiiri. Nii, siin on 800 tark eliksiiri. Ma ei tea, miks ma selle valisin. Siin ma panin jälle need archerid, nagu neid hutte tegema ja siis panin, otsustasin siit alt kaudu minna tark eliksiirini. Et panen need pekkad esimesena. Ja siis lähevad ülejäänud. Vahest see hiiler on nii rumal, et hiilib neid pekkasid, kuigi mingi visardid surevad kõrval, nagu ma ei saa aru. Aga noh, pole hullu. Kasutada siis näiteks potionid nende peal või midagi. Nii, aga siit üritame jah, peamaja ja tark eliksiir maha saada. See vist õnnestus väga hästi. Ja siin on see tume aed. Mul on ka see tume, et aeda vaja teha, aga üks aed maksab 500 000 kulda. See on natuke raske, võtab aega. Nii. Aga saime maha ju. Saime maha, aga 8 sotti on ikka veel. See on siis ilmselt kollektorites. Ma ei mäleta, kas ma sain kollektori. Ah, need läheb kollektorisse. Nüüd kohe seal kõrval ongi osakul viseritele. Jep, kollektoris on see eliksiir. Teine kollektor on vasak paremal, siis ma ei tea, kas nad said selle kätte sealt, aga jah. Tark eliksiiri selles hoidlas väga ei olnud midagi. Üks peka sai surma. Jah, nad saavad kätte selle ja teevad kollektori ära väga. Okei, okay, aga siin ei olegi midagi, et mis edasi saab, see ei ole väga oluline enam. Sain ma eliksiiri ja saime mingit trofeed ka. Või noh, mingi kulla. Trofee ei ole nii oluline praegu. Võist kommenteerin ühe sõja veel ja siis... kiirendame. Või kiirendame kohe, ma vaatan, mõtlen. Vaatame, mis saab. Noh. See jookseb veel kulla maja juurde. Ma suht... Näe, siin ei ole midagi teha. Ühe laksu sai. No nii, ja siis siit läheb edasi kiirendatud. Nii, esimest korda tulid meil need Clash of Clansi majakese meiksed. Ma olin siia, meeldasin need välja sealt. Üritasin poisonid panna, aga nad jooksid poisonist välja muidugi. Aga nad on targad, nad jooksivad välja sealt seest, aga ja, saime hakkama ikka. Nii edukalt saime jälle tark eliksiirini. Ja veel muud muret väga ei olegi enam. Siis saime oma tähekesega kätte. Ja peamaja ma ei mäleta, kas me saime. Äkki saime. Ei saanud. Okei, ei saanud. Nii, sebas. Ma vist seda väga hästi ei teinud, aga kus see tark eliksiir on? Ma vist võtsin... tark eliksiiri me ei võtnudki. Ma jahtisin mis kulda rohkem. Jah. See tark eliksiiri võitab mind. Tahtsin seda kulda saada. Ja saime ühe tähe kätte.
Siin on tark eliksiir. Okei, siin mind huvitas tark eliksiir. Ma üritan sinna pääseda praegu. Ma ei mäleta, kas ma võitsin selle või kaotasin selle. Praegu on küll vähe neid protsente. Ma vist ikka võitsin. Tark eliksiirini jõudsin isegi vist. Nad ei ole nii rumalad. Ikka läksid sinna. Jäp, ta teeb mul seda seal. Tegi ära! Okei, okei. Nii, siin. Siin me tahame ka tark eliksiiri, ma näen. Siin on 1300 isegi. Üritan siit wizarditega siit kaudu sisse minna. Tundub, et toimis. Või ma ei teagi. Ma panen uued wizardid. Teised sai surma. Nii, ja peame saame ka kohe kätte. Vist, jep, peame saame ka. Väga hea, kaks tähte. Nii, ma olen 2 miljonit juba koos. Kulla ja varsti on see tark eliksiir ka käes 30 tonni. Tahaks hoogse upgrade idem. Sellepärast ma kogungi seda. See teeb seal üksi mingi tõnnu kinelikas. Nii, siin saame boonuse. Ja mis me siin teeme? Ikka tark eliksiir runime sinna. Ei ole tark. Ma tahan kulda vist saada, sest et siin oli mingi nii vähe ainult. Mingi sott. Ma vist olen kulla ühel siin rohkem praegult. 2 400 000 on praegult kulda. 2 500 000 oli vist vaja, et upgradeida Teslat. Minu mäletamist mööda nii, aga siin teeme... siin olid need hooksid, olid seal Clash of Clansi majakeses. Nii... Ja siin üritame pääseda ikka kuhugi sinna keskele. Tark eliksiirini ja ei õnnestunud. Ma ei hakka ikka alles. See kaotus oleks väga valusalt -30, et peab vaatama, et ei kaotaks neid jumale eest. Eriti kui on nii vähe trofeesid võimalik võita. Nii, 2 700 000 on meil kulda. Ma vist saan kõik kätte. Ikka saame kõik kätte. Okei, väga. No nii, ja siis vist need ongi meie praegused sõjad, et siin ma saan siis selle Tesla ära teha. Air defense ja need ei ole nii olulised, nitime pärast. Oih, nii, ja nüüd tegime Tesla ära. Ja raha läks. Nüüd on vaja veel teha see vähe korra see tark eliksiiri jahtere ja siis on olemas. Nii, see on ka defeat, oleks väga valus, et seda ei tohi kaotada jumala eest. 30 läheb kohe, trofeed. Nei, aga meil me sinna tark eliksiirini pääseda 8 sotti ja meil üldse saada siit külast. Tegin oma klassikalist 4 otsa mehikesi. Ja siis üritame sealt paremalt poolt sisse saada. Giantid ees, healer järgi ja wizardid kõige taga. Kuigi vahepeal need wizardid on nii rumalad, et lähevad sinna. Kõige ette kuhugi saad surma seal kõik. See on raske niimoodi. Või siis nad lähevad täpselt niimoodi nagu poolduvad niimoodi ja siis lähevad üksteise äärde. Nad ei lähe village'i sisse. Lähevad äärdesse niimoodi vastikene see. Nii ma pean siit uued wizardid, et äkki nad lähevad keskele ja nad läks ikka. Et tavast jah, ei tasu kõike korraga panna, et nad lähevad niimoodi numedalt mingi äärdesse hoopis. Siin ma sain heroic heist mingi achievementi. Eliksiiri kogusin, mis hästi palju on mingi siuke achievement. Nii, ja siin saime, me mäletakse, me peame ja saime kätte, aga igatahes tark eliksiiri saime kätte. Nii, peame ja ka veel maha. Ma 30 tonni ei ole praegu, aga kui ma ära võidan, siis tuli vist 30 tonni. Ja siis ma upgradein selle hooksid ära, siis nüüd aga niimoodi aja farmida. Nad võtavad kohe turretid ja kõik maha. Üle sente jooksevad hooksid. Lemmikumad kangelased siin Clash of Clansis. Ja ongi kõik. No nii. Ja meil on 30 tonni koos. Jep. Nüüd saame siis ära teha need. Jep, achievement.
nii , kus on meil see research siin ? jaa , level kolmeks teeme . 6 päeva ripp . nii kaua . okei , aga siin ei olegi rohkem midagi , et võtame selle reward'i siit ära ja siis ma lähen kuhugi ära . et järgmine episood on siis Sims , mis välja tuleb nüüd mul kanalilt , et jääge siis seda ootama . okei , aga ma lähen kuhugi ära nüüd . Tsauki .